Aphrangsi pini nelitum dak Hamren Constituency Committee pen nanglitum pherangke atum aphan, dak nelitum nangchopha pen apor nanglitum apor pen nangkachetong un thek apot nelitum kadokave tame constituency ahin pen nanglitum aphan ning kangsam akardom nangpajirlo. Lasi pini nelitum ladak Hamren Constituency angkang pi apotsi nelitum pini press meet kephan nangkok alamthe abangke kedamtang arni tarik 3, June tarik 3 arni nelitum dak Hamren along a candidate lo, ex candidate lapen ke Central Committee along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar aphan nelitum ladak Central APHLC Central Committee pen sitame alangliphan expulsion alo pi kejoine nelitum ladak Hamren Constituency arat tame ning kangsamse abang pini chepaklang dunji aphansi nelitum laso press meet abang nelitum phaponlo. Lasi nelitum ladak pini chingrumlo pu alangli abangke Hamren Constituency along a secretary lo, lapen ke pu ni abangke Central Committee along Women Wing treasurer lo, lapen ke pu alangli abangke Hamren CC Committee along Women Wing a president iklo, lapen neli ke dak CC Committee along a vice president iklo. Lasi non nelitum pini ladak kachi-un nangkok alamthe abangke ilitum kadokave tame social media along tame theklonglo. Ilitum aphan, dak Hamren arat aphan isi pudamlote APHLC Central Committee pen nanglangrok asonsi nelitum chematha damlo. Athema nelitum kedamtang arni ningkan 4, 5 aphrang pen tame kedamtang MAC ahut tame dak ilitum aphan ke Angtong Ingti Kathar si alangli dak candidate nangchemanlo lapen nangarjaplo. Lapen nelitum kadokave tame Hamren arat aphan tame alangli si nelitum aphan mek nangpapranglo, je ilitum akhei kevirlo, lapen ke alangli pen ajoksi nelitum tame kachesong along tame kachinidunlo, lapen kachechardun, lapen kam tame kachechardun longlo. Alangli pen ajoksi nelitum aphan mane lamlun tame nangthan pen nelitum mek pranglo, runglo, lapen nelitum APHLC along tame cherapdunlo. Lasi non alangliphan nangsopik apor apot abangke nelitum tame asap ning oi kedolo. Lasi pini dak kedo-an nelitum Hamren Constituency pen danglok members atum lapen ke PS atum an tame pini APHLC along nelitum dodun thekthelo pusi nelitum abangke dak pini chingrum pen nanglitum aphan, media aphan chang pen lamthe abang nelitum chipiponlo. Lapen nanglitum labangso non APHLC pen nanglitum chirplot pen dodun thekthelo pu labangso aphuthak konat pensi nanglitum ako konatsi ke chepachong ba tangte kedodun si? O, laso aphuthak abangke nelitum non mat ke nelitum nanglitum aphan nangpachinipon thekthelang. Nelitum prapjin pen ke nanglitum aphan nangpachiniponji aphan nelitum bor-ipo sitame nelitum isi abangke nelitum dak Constituency Committee pen isi cheparaipon do. Athema nelitum ladak ke nelitum akehai Angtong Ingti pensi nelitum abangke ning tame chechorpon mekalo pusi alangli nelitum aphan kodaksi nangkejapponji ma, halongsi nelitum abangke cherapdunji aphan nelitum kengkam chijorpo pusi nelitum kadokave me chingki thanponlo. Lapen ke puthot pu ilitum akorte do secretary, alangli pen le puthot APHLC pen kachi-o aphuthak ma alangli klardak pen thanpon thuna. Puthot apor kelong apot pherangke atum aphan akirup pilong. Neli ahin pen abangke jasemet la Phuloni along arnisi nini nithom aphrang hala sarbura, inut asarbura abang alangli pherangke amei kangni do. Lasi halabangso Phuloni along abang, Phuloni constituency along abangke alangli pherangke amei kangni un ahut asap o lam kaningje abang chekeng namde chet dokok lapen junosi alam ason nangdokok. Labangso alam kaningje lake chenep meme, chingsai meme angdeng alamsi alangli kaningje. Lapen neli haladak a-committee a-team aphan neli kepudam kali, la kaningjevek sarbura aphansi neli kepu angtung. Athe alangli la-an angdeng kesaru apor tangdetlo, lam la-an ningje meji, la-an ke bang aning oilakji, la-an ke ne kaningje nangji arta lo, la-an ke kalilang pu alangli kepharthek arta binong. Seta la-an kepharthek angdeng achulok ru ananta la-an alam juno ilitum asar Angtong Ingti akehai aphan karbok abangke nelitum ta ning reng uda. Ta ning oilak hangyanglo. Ta alangliphan condemn lo. Lapuson alam alangli kaningjedet apot. Athe alangli lapusonsi kaningjelo je Angtong Ingti akehai ke aphu plengple tangho, ingcham tangho, anihu kachiri tangho, lapusonsi alangli kaningje. Lasi labangso alam ke alangli vek le kaningje kali puta nelitum mathadam meme. Ladak isi a-point lo, mathadam meme. Mathadam meme alam abangke A party keja a president amat ta alam abang ardi ave alam angse. Alangli angkur kachirip, angkur keledam alam kali saide si keningjeje. Sarbura abang ta komatne aphan keningje top top, komatne aphan ke puat ak. Hala non damjuilo, BJP o ASDC alongsi alangli klembomlo, klembomlo. Aphrang nelitum arjap rappetlo, Tenzing Kramsa kehai do. Alangliphan ke la-ansi keningjelo je MAC election ahut candidate ajoine lo, dak ke Jonadhon aphan ke sar-ong lo vanve alang, netum akaprek young leadership si netum chiripo pu Tenzing kehai kaningje chot ajoine. Kopilo J I Kathar kaningje abang ke nangphan sender anta ave, nang mai meeting nangdundun. Ne sender ta nang nampi pu pulo mati ko. Nangpe nangri keter pu. Hala lam kaningje te oda lam si ne pangbar damlo. Lam kaningje la-ansi hala aphan ta kaningjelo, rat athengno si hala ta therak amelo. Katherak angdeng dokok amat si hala ta ASDC asong along damjuilo. Aso party along ma che-oplotlo. Jo lasi halaso behavior pen J I Kathar ot pen langdam pulo tangte lake J I Kathar si ketoilo laso sarbura aphan. Pudam meme nelitum. Athe la expel plot pen abang ke alangliphan kaprek kaprek alam karbok dolo, social media along ta ilitum theklonglo. Lason 50 lakhs ta lason do, lapu laben ta ho pu. Lason apor un chit ahut si Phuloni along, a constituency along, halabangso sarbura aphan ta lamthe paningje si keme kehingno alam angtong ke kehai aphan keparbok lasi. J I Kathar aphan ta nelitum condemn lo, lason a leadership pen alangliphan lason kapaningje toi, anghor kipi pen kapaningje apor abang ke J I Kathar aphan ta nelitum condemn lo. Lapen alangliphan tame, lason athak, laso sarbura aphu keplengple koson ma, lason thotsi alangli ta aphu keplengple a quality alongsi dolo pusi nelitum, nelihin pen abang tame alangliphan hokponlo. To pini dak pherangke ik atum apor pen nangkachetongdun apot alanglitum aphan chorolo. Pini lapuson amei kangni nangkok mate kachingrum nangkok lake isi mathalo te ningduk alam. Ningduk alam pu neli kepudam athe abang ke, penang an apor ahut ningkan throksi nerkep an Karbi ariso ejang atum pen danglok, lapen kethe keding atum, buchetang atum an setame apor kachepanahok, lapen ikhi dat kachepadam, penang an apor damtanglo APHLC amen pen ajok. Setame pini arni an ke APHLC a party kopisi nangkacheplang ma pulo tangte, labangso party pini arni kephuk nang, lake rong aso atum le kechokche lapu kali. Keja atum, songja atum, mate ameiphu pen amatsi kechokche amatsi nelitum labangso amei ni nangkoklo. APHLC a party along ke nelitum dodun thekthelo pusi pini ke lapuson amei nelitum chepha nangkoklo. Central Committee atum kechokche mate laso party along nelitum kachi-odun nangkok athe lake damtang apor ta social media along ta theklonglo, nanglitum press atum ta chinilo. Mane, committee ke nangsengpo. Number one, committee ke youth atum aphan ta committee pi, women atum aphan ta committee pi, setame president ke J I le, J I le. J I Kathar si, mane angton a president ta J I Kathar si cherai laplo. Amatsi women atum ta nelitum ta president longle, a president nangji pu ta, chohang damlo, memorandum ta chopi damlo, kipi damvek ta neli methanglo. Setame pini arni an ta youth atum aphan ta jakong pipe. Lapen committee cheseng setame Central Committee pensi kali kalang, mane alangtum aning kehang, aning kedok amonit atum aphansi alanglitum nang-ingvaiji. Dak rat atum asi angtong, komatsi labangpi aphan, labangpo aphan aning kehang ma, la rat atum pen pachongvai longle. Lata isi lo. Lapen ke rat atum jonghe le ningje seta, jonghe le pu setame ne pu. Ne pu abang kedokok pen ajoksi pini arni ke labangso party ke phuk nangkoklo. Lasi ahoklo, J I Kathar sir aphan chorolo, isi ke pi apotlo pulo tangte Sixth Schedule alamthe Karbi Anglong, Karbi akhei atum aphan amek pepranglo, lapen inglong aso atum aphan amek pepranglo. Laso alamthe abang ke alangliphan chorore un-elo, chorolo. Setame alangli Sixth Schedule aron atang alam abang alangli thanpiklo. Thanpiklo seta, labangso Sixth Schedule along pen, ajakong along pen, kopisi kapacherop nangji ma, labang alangli chininedet. Alangli pulverlo, rat, mane atok ano, mei meeting kedam ahut ta. Itum haidet detik ke, Ajat akam ta itum klem un-e, emethang akhei aphan inglong aso aphan kacherai ajakong abang ave pu alangli ningjeverlo. Seta kaningje abang ke thekrailo, non akam abang alangli paklang thekthe. Pi apotlo neli kipudam, non Bongo Sena puta alanglisi ningjeverlo. RSS puta alanglisi kaningje pen ajoksi nelitum anta RSS puta kaningjedun thek pini arni. Bongo Sena doma avema ta alangli pen ajoksi nelitum chinilo. Tangte alangli hem arlo along mane Bongo Sena nangkelut, RSS nangkelut alangli kepedun longlo. Adim abang ke neli kepudam kemin nam adim abang ke non Bongo Sena atum akarbo pen ajoksi J.I. Kathar pen Angtong aphan bahaklo pulo tangte labangso party ke phukpo pu RSS atum chini peme. Labangso bidi kanglim chini peme. Ante alangli ke inut Bongo Sena alam ningjeverlo, RSS alam ningjeverlo. Ante pi apotlo, a Bongo Sena kevang un ahut, RSS kevangthu ahut ke nangli chethekdun longledet. Nangli hem chipri tikang da. Lahelo kechokche abang ke lasi. Nelitum rat atum ta non labangso keremji aparty laso mane rat ase Angtong karjuji aparty along abang ke nelitum dodun thekthelo. Atheke mane alangli ke kaita nesi president ver nangji, nesi kaita mane manpeng longver nangji, anut kaprek aphan ke lam than seta mane rip chardep dundedet nangji, mane democracy aron si alangli ke kethan abang ke thek seta ke use abang thekthedet. Apotsi dak ke anuttin seta mane itum India along ke democracy adim apotsi ning kehang alam ningjelong, ning kedok amonit chongvai long. Lapuson aron abang alangli nangthan thekthedet, nang use thekthedet apotsi rat atum pini arni abang ke ning oirui si dolo. Lapotsi nelitum labangso party along abang ke pini labangso amei kepha lake komane aphan lam kevoiji, ba komane aphan kasorsa varatji, lapuson amei le nelitum kepha lapu kali. Setame labangso APHLC party mate J.I. Kathar kejapon party along abang ke nelitum cherapdun thekthelo. Mane, non ateng pulote, ladak Hamren homosti along ke APHLC angton ta che-o lapu pu-et ma nanglitum ladak kangni? O, ake-ongpi atum ke che-olo, arnisi chu aphrang, hithi rui rui ni aphrang press meet kangni atum hala ke neli, mane ke blame dam pu alam kali setame klemsip amonit kali. Rong arlo konat heme jangre don ko-an ma kedo. Amethang a-PS avo tangte chelakha thekthe atum si press meet kangni. Si non klemsip atum an ke dak nelitum chingki chingvai peme pensi labangso amei kepha lo.